Sapri rok no mahai twi mano nukya kho ang le. Norok le norok nukbai khe sala sapri rok mahai bag twra twi. Pura leng suka kolomani. Takhum bangmani se na o. Takhum mela. Ani para borok borok hinwi swngo ani para oro. Bo borok to saimani na bele. Phaikha hwnkhe chini thanda thanda hawa pura. Ta khuluk bai o. Chwngle nogo thangnai khe. O ai jaga de. Tak torok sinai de oro sab torok nai di. Torok. Sadung jora rogo stam jora aswk philik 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 na nangkha na. Hala. Phung kaham jotono no. Ani hai lamsuku ang phung hai siri siri tini saichung sungsu. Beng thangwi tong nai nai di. Himwi ma thangnai odek jora. Borok kwrwi. Pura. Leng suka kolomani. Takhum bangmani se na o. Takhum mela. Ma chalai tonglai. Chumui bo phaijak khe tei tongo nai ta. Kolomani ba tamoni sasinani. Sanjana kok si kwrwi kha. Gari aram tini ma tub khali. Oro sopai kana ide. Oro ani para borok borok hinwi swngo ani para oro. Bo borok to saimani na bele. Tabuk to amswk khe satung tongo pura phung ai siri siri phano amswk khe tungphla o amswk khe tungphla o ang to phung ai siri siri no twi tukuwi thango do tungphla o hinwi nai ta hai phano se himwi thango kisa odek jora main road jora hwnkhe mankhe kolom hwnkhe yang o janala bo glass ayang bai yang simi si o kwcharo khulugwi se maya hwnkhe ayang ni kisa kisa se nobar nang hwnkhe tei kolom sukha ang. Phaikha hwnkhe chini thanda thanda hawa pura aram amswk khe thanda. Norok to baksa hachal ni borok phano phai nai phaijak na sai mano sipahi jola omo hwnkhe sipahi jola ni bolong chalo ha khini no hai si bo bo wa rok muya rok kotor kotor thanda kwchangma jora hwnkhe market kwchang o jaga sok khe satong sutong pathai oro aswk. Cha bagan, cha bagan o phaina muchungo phaina hai phano wansuk ma thangya kho. Ma thangna haiya, jaga thangna muchungo ah jaga lerwi thangna ma thanglai kha. So ang bo thangna muchungmani hapna muchungmani ma thangya. Alada jaga ma thangnai cha bagan. I hope ang jaga o no man nai thung. Cha bagan. Train lama. Cha bagan kotorma se omo. Sijaya ta se. Satung bai soman ta, satung o thang khe 1 ghonta rok somoi thang. Kosom colour change wngma thang. Wngma no masa hop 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 ki hai wngkha. O kwpalo tamjani biyang jani satung nangwi tongkha se. Maya khujuk. Kumui se phaima se. 11ta bai tong. Tung chehara se sitra ma kau. Satung bai. Ta khuluk bai o. Chwngle nogo thangnai khe. O ah jaga de. Hawi nai di ta. First borok le khuluk bai ma thaichuk bang man chana muchung kha. First first ni nabo. Thungmani the. Tungmale tungmani, tungmani se. Maharo khamtwi khamtwi tongmani. Kuphur kuphur nukha hwnkhe teisa tamni thanda khai wngo. Tei kuphur rok nukha hwnkhe. Lokthung lokthung phaio. Thaisong mar khe ma naithok naithok. Kama kama. Thaisok. Khikorok chikon chikon. Kapla kapla jat thaisok. Accident हो गया रे बाबा, यहाँ पर तो। किसका एक्सीडेंट हो गया? Borok kongmai koroknwi accident wngwi rwkha. Sabjani accident wngkha saimanliya. But accident. Oro bwle police rok wngma. क्या हुआ? कहाँ पर क्या हो गया? Tak torok sinai do oro sob torok naidi. Torok kaisa bo. Sai sai si tabuk. Sikran tang hai phunuknani mwkhang rok. Kolomani hai jaisa sukha maran sukha. Maisima 12ta laikha. Mai ukhwi tongkha maisima se khuna dikho gari khali se borok se kwrwi khoroksa bono. Ang saisung meeting tongo chwng tamni jani borok kwbangma hello ko. Ang stand o tei kwbangma ang video khaio le lengmani lengmani mar wngkha ma energy low wngkha ani. Satung jora rogo stamjani aswk philik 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 wngna nangkha na hala. Fan phun choliya. Haino hai hai. Fan se kwrwi tangkhe tongnai ba. Sugo tongmani jala. Hakai suga. Thu. Satung kuthungma, satung kuthungma, fan bo kwrwi, kun bo kwrwi. Asa hwnkhe nogo thangwi aram khai hinwi phaimale se tongmani nogo. Thu. Nana swkhe tongo. Ayung muyung suka. O bag no, o bag ni related kaisa comment phaio, hwnkhe haini bagwi o bag no ma phunukha. Norok comment screen no nugwi tongna. So, chapri bag de mo? He? Bag da na khai bag? Bag bai bag onek different kokthai, onek different word ta duita, duita ni meaning alada. So, nwng tamo sana naikha ang saimanya, but ang khe sanani muchungo. Chapri rok le mohai twi da twina ba? Chapri rok no mohai twi mano se nukya kho ang le. Norok le norok nukbai khe sala chapri rok mohai bag twi da twi. Chapri rok mohai bag twi haino kunu dino. Chapri rok no mohai bag twijak ang no se nukya kho. Kemo ba nijini yak bai swnamani aswk kosto khe video khai nokno phunuk tongo bahai khe chapri bag de mo hinwi swnglakha. Jara bag ramnai ba jara mohai bag hamjaknai mohai bag painai hinwi tongnai norok no comment khai sasidi. Omo chapri bag de sala omo meso rungjak khaisijak borok rok twimani bag se bwle mo bo. Bai mo chapri bag wng thangkha bo. Uanama singsa chapri bag de mo hwn swngo. O ma, o bag no nai uanai se tong ang tabuk. Ang da chapri bag swnam rwjak kha hinwi. Abo bo go bag Bangladesh mani hai. Twma abo bag, bag, bag bai bag. Onek different, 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 onek, onek. So, nwng mo chapri bag hai wngjak kha hinkhe ang kunu khaina kwrwi aro. Ar ang mention khaiya nini bumung no, just nini comment no ang uanai thangkha, haini bagwi phunugwi ma rikha.